utiliser le kit sourcil. Donc أول حاجة نبدأ نعملوها هي on peigne les sourcils نتاعنا بالبيني هذا. Bien sûr كاين les sourcils نتاعكم برشا وطويل وكل شيء، donc il vaut mieux les peigner بالبيني هذا. اوكي دونك كيما باش نعمل انا توا. بعد هذا le nouveau kit sourcil Oriflame, donc de la gamme The One. اوكي كيما تشوفوا هوني تشوفوا اللي هما 3 couleurs. non اما la couleur foncée, la couleur la plus claire هذوما زوز سي دي بودر. puis عندنا la couleur اللي تشوفوا فيها هذه هي سي de la cire. donc السير هذه باش تغطي لو بوال نتاعنا et elle va fixer la couleur. ننصحكم باش تستعملوا لو فار à sourcil, donc le kit sourcil هذا وتتفاداو باش تستعملوا لي كرايون على خاطر l'utilisation de crayon تخلي لي بوال نتاعنا يطيحوا. وتعرفوا on arrive à un certain âge اللي كي يطيح ان بوال من الحاجب نتاعنا سي ديفيسيل باش يعاود يطلع. donc pour bien conserver الحوايج نتاعكم تستحفظوا عليهم et pour surtout un effet qui est très naturel تستعملوا le kit sourcil. هوني le kit sourcil فيه les applicateurs نتاعو. donc على جنب عندكم القجر هذا اللي تلقاو فيه deux pinceaux, un pinceau noir et un pinceau blanc. هوني باش ناخذ le pinceau باش ناخذ le pinceau noir. je vais choisir la couleur اللي تساعد الموديل نتاعي par rapport على لون البشره نتاعها et surtout لون الحواجب نتاعها. donc هوني الحواجب نتاعها ils sont châtain foncé, donc je vais choisir la couleur foncée. نتوما كاينكم كارناسيون نتاعكم كلير دونك تستعملوا لا بلو كلير، سينو راكم تنجموا تعملوا ان ميلونج انتر لي دو كولور اللي هوني. دونك باش نبداو ناخذوا ان بو دو برودوي كيما هكا et vous brossez الحوايج اللي تعديو عليهم. هوني عملنا لو بروميير sourcil. اوكي كملوا avec le deuxième. كل مرة نجموا تزيدوا ولا تنقصوا، نجموا تعملوا un effet de tous les jours quand vous êtes pas maquillé. هوني الموديل نتاعي il est maquillé, les yeux ils sont très bien maquillés, donc j'ai choisi باش نعمل له quelque chose de bien visible ظاهرة بالدي. هوني كملت لابليكاسيون نتاع الفار نتاعي donc de la poudre. باش ناخذ دو بانسو بلون باش نعاود ناخذ لا سير pour fixer. تعملوا la même chose avec la cire, donc تعاودوا تعديو على عملتوا عليه الكل avec la cire comme ça. كيف de l'autre côté. C'est bon. Donc pour avoir un effet naturel, encore plus naturel, نعاودوا نستعملوا le بيني بتاعنا ونعاودوا نمشطوا الحوايج بتاعنا وهكا شوفوا le résultat, comment il est, un résultat qui est très naturel. Donc je vous invite à acheter le kit sourcil The One. Merci beaucoup. Comme d'habitude, tabarouna avec des nouveaux tutos sur www.oriflame.tn et que la radek donne une question sur le groupe atelier de formation Oriflame. Au revoir.